hav zaub hav do, hav kub lig xeeb lauj, txhuv ntuj lauj, tauj dub lauj, zaub, phav kab phau lauj, tej nyuag tshuaj rau qaib, qhau deb khim xaij mam lauj, mus rau qij. Cov no yog qij lawm, qhov no yog zaub xa lav, qhov no zaub txhwb, qhov no yog yeeb na, zoo nkauj tiag tiag yog mas peb tsob yeeb nyob qhov no mos tas tas yog. Tej yeeb no mas zoo nkauj tiag tiag. No yog ib co yub zaub tseb noj tas phaum thib ib lawm, tshuav phaum thib ob no tseem tseb tseem tuaj no xwb. Cov no twb laus ua paj tas. Cov no ces zoo li nim no tej neeg hnub twb qaij nroos xwb yog cov zaub no na yog. Ho ob pav no ces tseem tseb tshiab tseem tuaj zom zaws xwb, pem no ces yog kua txob yog. Nyob qhov no mas yog nquag mas yog noj zaub tsis tu ncua li. Qhov no yog luam lawv pos, tseev noj li yog luam lawv pos tauj dub. Tsawb ces pawg lug no xwb yog, ib tsob siav tas ib tsob siav tuaj. Sab nram no lawv los ua hoo he npab phav tas yog. Tej no ces tauj dub pawg lug xwb yog. Tsis tau tsis zoo li thaum koj tuaj yog, tsawb pawg lug, tsawb ces ib tsob siav tas ib tsob siav xwb ces noj tsob tas tsob tuaj no xwb yog. No rau tej no ces tauj dub thiab phav vam ces tsob no yog ib tsob ntoo loj kawg nyob nram qab tsev no yog. Qhov no ces yog chaw nres tsheb, ho qhov no ces yog cog nyom. Chaw nres tsheb no ces cog cov paj no thaiv tag zoo nkauj tas tas.